Andriansa. Andriansa. Bang, ngelapor apa kita sini? Apa? Ngelapor apa kita? Kena siram cuko barang. Ceritanya cak mana itu? Cekcok mulut lah. Cekcok mulut. Iya, pasal penumpang. Pasal penumpang. Kita kerja apa, Bang? Sopir angkot. Jurusan? Kertapati. Kertapati? Angkot kuning. Oh, jurusan Kertapati. Ampera Kertapati. Ampera Kertapati. Oh, itu cak mana dianya pacak langsung nyiram itu? Ya, uji aku kan cekcok mulut di Simpang Sungki. Uji aku sudah-sudah di situlah. Ilalah aku pindah di Kencong. Lagi nyantai-nyantai kami ni. Tumpak langsung nyiram, datang langsung nyiram. Pelaku ni? Iya, pelaku itu. Pasal penumpang ya? Iya. Cak mana pasal penumpang maksudnya? Iya, kan aku ni tak naik ya aku mobil itu ya, penumpang itu ya. Cak ibarat cak kakak-kakak ini kan, jadi penumpang naik mobil angkot nak ke pasar. Ya aku dak naik dak ya aku ibu-ibu ini ni ya aku. Tidak naik ke mobil dia? Iya. Terus? Nyaulah ya aku, lari lah itu no ada lagi ya aku no. Dak galak. Langsung, ah, kau ni awak idak begawe diam-diam bae je. Memang posisi aku kemarin tu dah lagi libur. Ya. Nah. Cuman ngasih tahu bae kalau penumpang itu dak naik. Ya. Dia tersinggung. Dia tersinggung. Terus? Lah, dia ngomong kan, ah, kau ni diam-diam bae awak dak begawe. Kita tu lagi perih itu, dak lagi narik dah. Tidak. Yalah tu, aku ngomong, ai kau ni awak bukan batangan ya aku kan. Cak pakam pulo. Oh, si yang aku terlapor ini nih supir, bukan supir batangan, supir tembak. Supir tembak, ibarat cak supir tembak itu nah. Jurusan apa dia? Sama bae. Sama bae. Jadi langsung disiramnya? Yalah, ya aku sudah-sudah di situ lah kan. Ya aku kan tak ambil pusing kan. Namanya gitu sudah cekcok tu sudah. Yalah, berpindah ke Kencong, tempat yang kami galak nongkrong itu kan. TKP-nya itu ya? TKP dia nyiram tu ya? Ya, TKP. Dia tu dewean apa? Dia tu datangnya berdua, tapi dia nyiram dewean. Pakai apa dia nyiram ni? Pakai cuko tadi. Cuko para itu? Pakai plastik apa mana dia? Pakai yang cak semprotan itu, mana? Oh, semprotan. Jadi semprot merah gitu? Iya. Kita sempat melakukan perlawanan waktu di Tidak dong. Langsung lari ya? Langsung lari be, panas kan. Lari ke mana maksudnya? Lari ke arah pintu besi. Ngebut banyu apa mana? Tidak tahu, jalan lari ke pintu besi aku tu. Nyari banyu aku tu kan. Aku jengok-jengok ngubar. Rupanya pas sampai pintu besi tu tak lagi dia ngubar kan, langsung belari dia ni. Jadi sudah itu langsung balik kita buat apa? Aku langsung balik, langsung mandi. Iya, balik ke rumah. Pakai cak semprotan itu ya? Iya. Semprotan baygon itu. Ke spray. Apa cak kita kalau makan di itu no, apa? Makan rumah makan tu no, cak semprotan kecap itu no. Oh, iya. Nah, ini kan kecap saos itu no. Nah. Harapan kita ya, Mas? Apa? Harapan kita. Tangkap pelaku. Ya, kalau bisa tangkap. Apa? Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.